07826 Colonel Chris Tibemanya Wobugabe. Abantu 69 abatungire emidaari, 29 babaire bari abo abaatandikire orugamba, ikumi okuruga omu bihome, ikumi kuruga omu Pooriisi, 17 n'abaserukare hamwe na ba civilians bashatu. Aba ofiisi y'okujunaanizibwa okuheereza abanya-Uganda emidaari nibagira ngu abantu abarikwetumbiita ngu tibatungire emidaari kikarugiirira aha kukyerereza amaziina gaabo. Ekirungi nti this is a these are national honours gino midaali gya girina kifaananyi kya kuba nti nno midaali girina level eyo ya za lya ggwanga lyonna. Okutaliiko nti nno kya kitundu oba kya kudda eno oba kudda naye gya ggwanga lyonna era abantu bano babarecognizinga nga babarecognizingira mu kifaananyi ekyo eky'eggwanga. Ogu yaagamba ebi obu yaaba naabugabuganaho abeebembezi ba Mbarara City hamwe na Mbarara District ababaire batebeekaniise emikoro ya tarehe sita okwijuka amamanzi agaatandikire orugamba rw'okuzahuura eihanga. Era tumutambuliza mu kitiibwa ekyo nti bw'agenda awantu oba agenze ku mukolo tebamusimbya layini. Ayinza okuba nga azze ku ofiisi nga wano ewa RCC ng'ate alina abantu bangi ab'okulaba naye abantu be bano abakola ku bantu abazze okumulaba bwe baba bamulabye mu layini ng'eyo era mbategeeza n'abo abali mu buweereza nga tebakimanyi omuntu ono bamuggyayo. Honourable Rosemary Nyakikongoro ori aha kakiiko k'ab'eby'okwerinda naagira ngu abakazi barugire hare okutaanaho na gavumenti ezarugireho. Na munonga abu ndikujwekyera abaasheema ngu waaba nooreeba omwana w'eihanga noomuhayo mutabani waawe, muhara waawe kugyenda kukuuma eihanga akatuhitsya aha akatureetera obusingye. Itwe tushemereire kuba nituriwadinga gavumenti erikuba neegireeta ebebembeire na munonga Purezidenti Yoweri Museveni. Abajwekyerwa ba mukuru w'eihanga baahiga abantu abarikutunga emidaara egi okuguma bari eky'okureeberaho ekiraahaise abandi bantu omuhimbo ogw'okukorera eihanga. What the medals go with and we shall tell the people and I think our medalists are going to be energized, more energized they have, they have been. Ndi Michael Tumwakiire ahabwa TV West, agacencwire.